Yang kita perlukan adalah di dalam pegangan Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dunia maupun akhirat. Terdinding semuanya sesuatu itu dikarenakan dosa-dosa kita. Sebagai ulangan dan contoh, orang yang menuntut ilmu, menghendaki dapat ilmu, maka dia selama berdosa, terdinding dari yang dituntutnya itu, tidak akan mendapat akan yang dituntutnya, yaitu ilmu. Oleh sebab itu, di antara akibat dosa hirmanul ilmi, ditegah mendapat ilmu. Seorang ulama di zaman dahulu menghafal, maka cepat hafal, akan tetapi hilang hafalannya lebih cepat lagi daripada menghafal. Kemudian dia lapor kepada syekh, kepada gurunya, "Hai guruku, apakah penyebabnya hafalanku ini cepat hilang?" Hafalan itu ingatan, hilang ingatan. Kalau orang itu menghafal kalimat Allah, itu hilang hafalannya, jadi gantinya lupa. Kalau orang hafal Quran, gantinya kada ingat lagi. Maka dijawab oleh gurunya, "Tinggalkan olehmu akan segala dosa. Dan ketahuilah bahwa ilmu itu adalah nur daripada Allah. Tidak diberikannya kepada orang yang berdosa." Jadi kita kalau tidak mau bertaubat atau memundurkan waktunya bertaubat, maka selama belum taubat, kasihan, ilmu tidak mendapat. Orang yang menuntut harta berusaha, tidak akan hasil usahanya, mencari kekayaan, kecukupan, tapi hasilnya sebaliknya. Apa sebabnya? Dosa. Kasihan, modal ditambah habis, tambah lagi modal habis, akhirnya modalnya berhutang, habis lagi, belum dibayar hutang, berhutang lagi. Ada yang masih mau menghutang, tapi dengan jalan riba, yaitu rentan atau bunga. Karena terpalipit atau terpaksa, dia berhutang untuk mencari modal walaupun ada bunganya. Ternyata akhirnya tidak ada hasil, bahkan menambah sakit pikiran untuk membayar hutang dan bunga-bunga hutang itu. Kalau seseorang pejabat mengerjakan dosa, tujuannya supaya orang-orang yang di bawah jabatannya tetap cinta sayang kepadanya,
sehingga dia melaksanakan perintah tidak ada halangan rintangan. Asal sudah berkata, semua bawahannya melaksanakan. Tapi kalau pemerintah berdosa, maka orang yang di bawah pemerintahannya seakan-akan tidak mendengar perintahnya, bahkan berani mendemo, menentang kepada atasannya. Itu keterangan penjelasan dari akibat perbuatan dosa. Seorang ayah tidak ditaati oleh anak-anaknya, seorang suami tidak ditaati oleh istrinya, seorang guru tidak ditaati oleh murid-muridnya, adalah penyebabnya dosa. Seorang yang membaca doa tidak dikabulkan doanya padahal dia menghajatkan kabul, akibat dari dosa. Seorang ahli ibadah menghajatkan ibadahnya diberi pahala, maka tidak diterima apalagi diberi pahala. Semua adalah dosa. Dosa-dosa itu kada bisa kita meninggalkan selama belum mengetahui. Oleh sebab itu sudah dibicarakan dosa-dosa di anggota masing-masing sampai kepada anggota seluruh badan, supaya kita tahu dan memeriksa diri kita dari yang demikian. Kemudian dosa-dosa kecil itu bisa menjadi dosa besar disebabkan 6 perkara. Di antaranya orang alim, tuan guru, apabila mengerja dosa menjadi dosa kecil itu besar, karena guru ada nang umpat nang mengikut di belakang, yaitu idolanya, nang mencintainya. Jadi keringkasan, orang yang jadi guru tidak ada dosa kecil. Semuanya dosa sidin adalah ganal, karena ada yang menurut lawan sidin. Tetapi apabila guru itu mengerja ibadah, maka papalingannya nang tadi, pahalanya lebih besar juga daripada orang yang lain. Karena Tuhan adil. Jadi kalau dalam hadis man sanna sunnatan sayyi'atan ila akhir hadis, yang artinya kurang lebih siapa yang memulai pekerjaan yang jahat lalu ada yang mengikut, maka dosa dia tetap. Maka seperti dosa-dosa orang yang mengikutinya, maka diserahkan pula kepada nang asal memperbuat itu. Balikannya, seorang yang berbuat kebaikan, dia dapat pahala kebaikannya. Ada yang mengikuti, maka pahala orang yang mengikuti tetap Allah membikinkan pahala sebagaimana pahala yang diberikan kepada orang yang mengikuti kebaikan tadi, maka diserahkan kepada yang asal memulai kebaikan itu. Jadi kalau seorang guru memperbuat satu dosa, dosanya jadi besar walaupun asalnya kecil karena dia ada pengikut. Kemudian guru itu memperbuat kebaikan 10, yang mengikut banyak juga, berarti menang bak ujung. Kalau kita membayangkan menuntut ilmu itu sangat berat.
Pertama, duduk. Tidak ada olahraga, duduk. Nang kebiasaannya penyakit ginjal, gangguan ginjal karena banyak duduk. Kemudian ditambah lagi dengan penyakit jantung dan paru-paru karena kebanyakan berpikir, memikirkan yang dikaji itu, yang dituntut itu. Jadi terporsir pikirannya itu kepada yang dituntutnya itu. Apalagi kalau keburu nafsu, tidak bisa membagi waktu istirahat. Maksud istirahat di sini tidur dan makan minum tidak teratur. Maksud tidak teratur waktunya dan yang dimakan dan yang diminum itu. Sangat berat orang yang menuntut ilmu ini. Kemudian memakai ongkos, kemudian terpisah lagi dengan keluarga, apalagi jauh. Kalau hasilnya tidak didapat akibat dosa, berapa ruginya? Ini supaya mendorong pikiran kita cepat melaksanakan fardu ain, yaitu taubat, supaya yang menuntut ilmu mendapat ilmu. Demikian yang mencari harta dapat, yang jadi pejabat dikasihi bawahannya, yang menjadi suami dikasihi istrinya, yang menjadi abah dikasihi anak buahnya, yang menjadi guru disayangi muridnya, sampai kepada yang mencari ikan disayangi oleh ikan. Kalau ngucapkan iwak babuat ke dalam buat jupung, kadang tabalik dah. Sudah pokoknya iwak imong merikit rokok, sekalinya angin bertiup, rokoknya tergugur, kikisannya gugur, jokongnya karam, iwak habis, bakunyung kada bisa, takar kubuk musibah. Kenapa jadi kayak ini? Dosa. Nah, pada mbah bangun guring langsung menanjak jokong, siku kada dibasuh. Coba kalau kita memeriksa, kenapa jadi menuntut ilmu kada mau paham? Kenapa jadi hafalan hilang? Apalagi kada mau hafal. Tuh benar hafal kada mau. Orang cepat mana hafal, seorang tak boleh kada mau hafal. Ada juga nang hafal sudah Quran sekalinya sebiji-biji kada ingat lagi. Dahulu aku aja Alfiyah itu hafal. Wah ini aku aja sebaik kada hafal lagi. Dahulu Idhahul Mubham hafal. Wah ini kada lagi. Dahulu Jawharatul Tauhid hafal. Wah ini kada lagi. Kenapa jadi hilang karena dosa. Dahulu aku nyaman benar aja. Apabila sebulan dapat kiriman, wesel duit.
iwak taring, baras, nyiur, kelapa. Di hadapan sekolahan itu nah, batulis ini utuh naning. Ambil aja lagi motor bus tuh singgah di hadapan sekolahan. Westelnya batulis utuh naning. Di bujur kelapa nyiur tadi lon iwak taring lon gula abang utuh naning. Membawa aja ke asrama lagi. Nang wayah ini kenapa jadi niurnya kada datang, iwak karingnya buka. Nang mangirimi kada ada lagi, maka diri sudah Tuhan, bacari kada kawa. Aturannya nang Tuhan sudah rukuh ini, duit itu baelang ke rumah. Assalamualaikum. Ujar duit. Ulun disuruh melangi pian ka ae. Sebab pian kakak orang tua, ulun ni ading. Jadi ading belang ke kakak. Nyawa siapa? Ulun 10 juta. Ngaran ulun 10 juta. Datang ading melangi kakaknya. Lamun sudah Tuhan ini garing pulang, duit kadada. Ya Allah. Apalagi garingnya sarumahan pulang tuli. Ngalih bala diurus ini. Ini ulangan bagi orang yang hanyar mendatang hari ini. Nya datang hari-hari itu belain-belain orangnya. Nang sudah tetap nang mendengar bunyi rami umpat. Jadi supaya ada ini khusus bagi nang hanyar datang hari ini, umum bagi nang sudah. Ijazahnya kadang belum mencarikan sanadnya. Ini kisah orang tulis rumahan. Gawiannya berjual kambing. Hari hujan datang orang, umpat benaung di teres siden, ujar nang benaung, julak, lu umpat benaung di teres pian, siden tuli julaknya. Hari ini udah kada berjual kambing, nang hirang, nang putih, nang kuning kada berjual. Nah, tagoh pangnya jalan benaung, bulet kenang benaung, pinat celeng-celeng mata siden. Lalu makanan, lumang gawe bininya tuli juga. Umanya tadi ada orangnya datang nak nukar kambing jarko, kada berjualan hari ini. Nini ulunnya dilamar orang ujar rumah. Nang nininya tuli juga. Tahu aja naninya, unda sadar Tuhan itu serah nang anum aja diurus kakada ka dihalagu kakada ka dibali makani kakada ka diongkosi kakada ka ujar pulang. Nalih banal kalau sudah tuli ini. Ayo mun dosa di telinga lagom tuli, dosa di mata lagom tepacul matanya. Ayo dosa di burung, tuh ka burung pisang tarong kabarnya. Tang ada bangkak dia pisang. Ayo. Pisang bangkak apa berdosa di situ? Mun saban malam saban hari dikocok. Dosa kalau semalam. Allah mengutuk orang nang mengawini tangannya. Tangan diulah laki, tangan diulah bini. Ayo. Kalau pindah bangkak, nya biasa dosa di mana di situ juga. Di situ juga Tuhan tuh adil. Belah dosa di mata juga siksaannya. Muntung minta juga, dosa di muntung hati-hati. Kalau pindah ada pandar lagi. Bagus gigi, bagus muntung, bagus bibir. Nang ujar guru dari itu bibir seksi. Tapi kalau kau pandai, asalnya ya Allah.
ada tokoh lagi ya. Bapandel kayak Arab. Wayah ini kada ada suara lagi. Dosa dimuntung, lagung diambil Tuhan suaranya, kada ada timbul suara lagi. Apa kabar? Bini nang asalnya menyambut apabila datang di rumah disambutnya dari bini. Ini mbahnya datang dikantutinya. Kayak apa sakitnya hati. Anak nang sudah-sudah itu nah memiciki, mauruti, mangipasi nang wayah ini ya Allah, maiji-iji. Kayak apa sakitnya hati. Yuk. Diri Tuhan sudah, bini kadang hormat, anak kadang hormat, duit bajauhan, nang kayak apa dosa semuanya. Pejabat pulang karena dosanya, baluman bangun guring sudah diampihi orang, guring baluman bangun sudah diampihi orang. Jadi mahnya bangun bingung, ampih kau aja. Ada kegampang ampian, orang bakas di atas pohon gugur, ada gampang mandabuk, dosa. Jadi kita mendengar Jumat kalah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi fattaqullaha la'allakum turhamun. Menangis hati kita. Aku wasiatkan diriku dan kamu berataan supaya kita mengerjakan suruh Allah, menjauhi larangannya. Tahu juga kah nang sama sejitan ini nang dosa-dosa di dalam Tuhan itu tahu juga. Dosa di mata, di telinga, di muntung, dosa di tangan, di batis, di parut, dosa di kemaluan, dosa di hati, tahu juga kah? Khotib yang membaca ittaqullah itu tahu juga kah? Namun menyuruh orang ittaqullah seorang baru takwa, nah pangarannya itu pahala kah dosa kah? Rasikunya ittaqullah luar biasa. Di antaranya lagi handap banar, bakar rubutan rame-rame. Limbahnya datang hendak bakar rubut, bejauhan orang. Tak tinggal seorang diri. Nyamanlah. Artinya orang balisah bakumpul sorong. Jadi orang kadang mau bakar rubut sorong. Balisah orang. Sebaliknya apabila kita sudah diberi Tuhan taubat, orang yang balisah hendak mendapat kita. Tapi kita sibuk menghadap Allah yang memberi taubat. Karena taubat itu barian Allah. Walaupun kita berusaha, namun usaha itu adalah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Diulangi. Kalau kita berdosa kada bertaubat, hendak berkumpul lawan orang menjauh. Tapi kalau kita diberi Tuhan taubat, orang hendak bakal lembut kita sibuk menghadap Tuhan yang memberi taubat. Jadi orang aja yang repot, seorang lawan Tuhan asik. Disinilah duduknya perkataan guru-guru kita diambil dari kitab-kitab agama yang sahih, yaitu min alamatil iflas al-isti'nas bin nas.
tandanya orang bangkrut di akhirat, yaitu kada kawa manyandiri, katuju bakumpul-kumpul, tidak ada waktu tanpa bakumpul. Itu tanda rugi, tanda iflas, tanda apa? Bangkrut. Tuhan memberi taubat lawan kita, kenapa kada dihadapi? Manusia yang kada memberi napa-napa, kenapa jadi siang malam dikarumbuti? Mahadap nang kada berbuat baik lawan kita, meninggalkan nang senantiasa berbuat baik lawan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini banting setir hati. Aku hidup sudah berapa tahun, menghadap makhluk berapa tahun, menghadap Allah berapa bulan. Diperhitungkan. Orang memandang, kita menyandang. Rasulullah bersabda, li waktun la yasa'ani fihi ghairu rabbi au kama qala. Aku ada bisi waktu tertentu nang kada boleh orang lain mengganggu gugat. Hanya Tuhan aja lawan aku. Sejarah guru-guru kita, semua di akhir umur beliau adalah meninggalkan masyarakat. Itu sejarah. Sayyid Amin Qutbi berapa tahun? Ma yashufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait. Kada melihat manusia si kungkung lagi dan kada mengajar lagi, melainkan di rumah aja. Berapa tahun? Allah yarham Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf Garsek. Berapa tahun? Berapa puluh tahunnya di dalam kamar sendirian. Sehingga Habib Ali Sahibil Maulid menyuruh muridnya yang bernama Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, nang kuburnya di Ampil Kubah. Datang ke Indonesia di Surabaya, lalu sidin di Surabaya aja. Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, murid oleh Habib Ali, nang siwon, nang mengarang maulid Simtud Durrah. Maka dengan izin Allah, Habib Muhammad bin Idrus masuk ke kamar khalwatnya Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf, menyuruh Habib Abu Bakar keluar dari kamarnya. Jangan di kamar khalwat lagi, keluar. Syahidnya berapa puluh tahun, meninggalkan pula warga jiran dan masyarakat, karena menyukuri nikmat Allah, karena membulatakan tawajuh kepada Allah. Muha kita sebagai bukti hati. Kalau hati menghadap ke hadapan, muha menghadap ke hadapan, mustahil menghadap ke belakang. Bujurkah? Bujurkah? Kalau menghadap ke belakang, mustahil menghadap ke hadapan. Begitulah hati. Kalau menghadap kepada Allah, mesti membelakangi yang lain dari Allah. Berapa umur kita sudah? Sekarang pikiran hati kita kemana menghadapnya, dihitung-hitung. Apalagi kita ini termasuk kurang sugih,
nang dibari Tuhan banyak duit. Pabila menghadap nang menyujihatan itu pabila, apalagi kita dianggap menjadi pangkat nang tinggi. Pabila hendak menghadap nang memberi tinggi pangkat itu, apalagi kita diberi Allah Ta'ala banyak bisi anak. Pabila hendak menghadap nang memberi anak sejurut itu, apalagi diberi Tuhan kesehatan. Pabila hendak menghadap nang memberi kesehatan, nang kada pernah garing lalu-lalu sampai umur 60-70 kada ada penyakit napa-napa. Ujar paurutan kada ada angin. Ini angin ajal hinak. Ujar dokter kada ada penyakit napa-napa, paru-parunya nah, jantung nah, lipar nah, ucus nah, ginjal nah, mata nah, telinga nah, kuping nah, darah normal, kolesterol normal, kalsium normal, kalium normal, natrium normal, gizi normal. Kadang-kadang sekali apa-apanya. Keadaan sehat jauh pulang. Hendak guring langsung mengaruh. Hanya kamu haral awal datang sudah duit tolong manjuri. Apabila hendak tawajuh kepada Allah, menghadap Tuhan apabila dengan membelakangi nang lain dari Tuhan itu apabila, apalagi jadi guru panuhannya pulang di kampung di daerah, jangan menguluakan orang-orang nang lain membalakan Allah. Kita hendaklah menjadi contoh supaya orang lain menghadap Allah. Jangan menjadi contoh orang lain membalakangi Allah. Kecuali kita darurat terpaksa, maka baru kita keluar dari rumah. Ini masanya sudah kita di rumah. Ada zamanus sukut wal luzumul buyut. Ini masanya sudah jangan banyak omong. Ini masanya kita jangan keluar rumah. Kecuali darurah. Almarhum Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagab Garsek tadi, tatkala sidin keluar dari kamar menuju masjid hari Jumat, sampai ke hadapan pintu masjid di Garsek, sidin balik. Boleh ke rumah? Ditanya oleh kawan sidin. Kenapa Habib jadi boleh? Ujar sidin nang di masjid itu orangnya kada cukup 20, sedangkan sembahyang Jumat syaratnya 40. Ini kada sampai 20. Ujar yang betakon maka hibak sampai keluar-luar. Itu kambing samunyaan, palihat unda. Mau apa? Mau apa? Siapa yang bujur? Nang salah memadahkan sidin munafik kada sembahyang Jumat. Padahal sidin melihat dengan hakikat sidin bahwasanya nang disuruh sembahyang Jumat manusia. Tapi kalau kambing asa kada datang dalam kitab berusuplah kambing wajib sembahyang Jumat. Lamun hatib pang bini-bini gurusup nang mendengar lelakian macam apa Jumatnya? Sesudah sidin garing, orang banyak beelangan, lalu menakunakan non Habib Abu Bakar siapa ganti pian. Ujar sidin ada, berdiam. Siapapun ada,
siapapun ada. Akhirnya tongkat sidin ini diambil sidin, dihamputakan sidin ke situ. Disambut oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, kata pangkir Surabaya. Mbah disambut dicium nang bekas dipingkutin ini. Ujar Habib Abu Bakar, gantiku Muhammad bin Husin Al-Idrus. Al-Fatihah, kalium normal, natrium normal, gizi normal. Kadang-kadang sekali apa-apanya. Keadaan sehat juga bulan. Hendak guring langsung mengarut. Hanya kamu haral awal datang sudah duit orang manjuri. Apabila hendak tawajuh kepada Allah, mahadap Tuhan apabila dengan membelakangi nang lain dari Tuhan itu. Apabila apalagi jadi guru panuhannya pulang di kampung di daerah, jangan menguluakan orang-orang nang lain membalakan Allah. Kita hendaklah menjadi contoh supaya orang lain menghadap Allah. Jangan menjadi contoh orang lain membalakangi Allah. Kecuali kita darurat terpaksa, maka baru kita keluar dari rumah. Ini masanya sudah kita di rumah. Ada zamanus sukut wal luzumul buyut. Ini masanya sudah jangan banyak omong. Ini masanya kita jangan keluar rumah. Kecuali darurah. Almarhum Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagab Garsek tadi, tatkala sidin keluar dari kamar menuju masjid hari Jumat, sampai ke hadapan pintu masjid di Garsek, sidin balik. Boleh ke rumah? Ditanya oleh kawan sidin, kenapa Habib jadi boleh? Ujar sidin nang di masjid itu orangnya kada cukup 20, sedangkan sembahyang Jumat syaratnya 40. Ini kada sampai 20. Ujar yang batakon, maka hibak sampai keluar-luar. Itu kambing samunyaan, palihat unda. Mau apa? Mau apa? Siapa yang bujur? Nang salah memadahkan sidin munafik kada sembahyang Jumat. Padahal sidin melihat dengan hakikat sidin bahwasanya nang disuruh sembahyang Jumat manusia. Tapi kalau kambing asa kada datang dalam kitab berusuklah kambing wajib sembahyang Jumat. Lamun hatib pang bini-bini berusuk nang mandang lelakian macam apa Jumatnya? Sesudah sidin garing, urang banyak beelangan, lalu menakunakan non Habib Abu Bakar, siapa ganti pian? Ujar sidin ada, berdia, siapapun ada, siapapun ada. Akhirnya tongkat sidin ini diambil sidin, dihamputakan sidin ke situ. Disambut oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, kata pangkir Surabaya. Mbah disambut dicium nang bekas dipingkutin ini. Ujar Habib Abu Bakar, gantiku Muhammad bin Husin Al-Idrus. Al-Fatihah, kalium normal, natrium normal, gizi normal. Kadang-kadang sekali apa-apanya. Keadaan sehat juga bulan. Hendak guring langsung mengarut.
Hanya kamu haralawang, datang sudah duit tolong manjuri. Apabila hendak tawajuh kepada Allah, mahadap Tuhan apabila dengan membelakangi nang lain dari Tuhan itu. Apabila apalagi jadi guru panuhannya pulang di kampung di daerah, jangan menguluakan orang-orang nang lain membelakangi Allah. Kita hendaklah menjadi contoh supaya orang lain menghadap Allah. Jangan menjadi contoh orang lain membelakangi Allah. Kecuali kita darurat terpaksa, maka baru kita keluar dari rumah. Ini masanya sudah kita di rumah. Ada zamanus sukut wal luzumul buyut. Ini masanya sudah jangan banyak omong. Ini masanya kita jangan keluar rumah. Kecuali darurah. Almarhum Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf Gersek tadi. Tatkala sidin keluar dari kamar menuju masjid hari Jumat, sampai ke hadapan pintu masjid di Gersek, sidin balik. Boleh ke rumah? Ditanya oleh kawan sidin. Kenapa Habib jadi boleh? Ujar sidin nang di masjid itu orangnya kada cukup 20. Sedangkan sembahyang Jumat syaratnya 40. Ini kada sampai 20. Ujar yang betakon maka hibak sampai keluar-luar. Itu kambing samunyaan. Palihat unda. Mau apa? Mau apa? Siapa yang bujur? Nang salah memadahkan sidin munafik kada sembahyang Jumat. Padahal sidin melihat dengan hakikat sidin bahwasanya nang disuruh sembahyang Jumat manusia. Tapi kalau kambing asa kada datang dalam kitab berusuklah kambing wajib sembahyang Jumat. Lamun hatib pang bini-bini gurusuk nang mandang lalakian macam apa Jumatnya? Sesudah sidin garing, orang banyak beelangan, lalu menapunakan non Habib Abu Bakar siapa ganti pian. Ujar sidin ada, berdia. Siapapun ada, siapapun ada. Akhirnya tongkat sidin ini diambil sidin, dihamputakan sidin ke situ. Disambut oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus kata Pangkir Surabaya. Mbak disambut dicium nang bekas ditingkutin ini. Ujar Habib Abu Bakar, gantiku Muhammad bin Husin Al-Idrus. Al-Fatihah, kalium normal, natrium normal, gizi normal. Kadang-kadang sekali kenapanya? Keadaan sehat jauh bulan. Hendak guring langsung mengaruh. Hanya kamu haralawang, datang sudah duit tolong manjuri. Apabila hendak tawajuh kepada Allah, mahadap Tuhan apabila dengan membelakangi nang lain dari Tuhan itu. Apabila apalagi jadi guru panuhannya pulang di kampung di daerah, jangan menguluakan orang-orang nang lain membelakangi Allah. Kita hendaklah menjadi contoh supaya orang lain menghadap Allah. Jangan menjadi contoh orang lain membelakangi Allah.
kecuali kita darurat terpaksa, maka baru kita keluar.